Pini berta nang paklang pon peprang kardom karbiang long. TK News ke lang ara tu maphan. Nili berta thana bang pipen moromi phang chu pipen si berta nang paklang ponik po. Pini phirang ke penai pale berta arjupon pamesina. Sabin rong pipi ningkan isi sosi plengdet apita hemchele ledet. Nilib MSC constituency kaparlo koilamati vupong asar arong amekar longki phangcho achor pini arni anta konatong kitolone chini nedet. Sabin rong pipi ahemasor nagache thando na tengke kedamtang aningkan difudar langso along Karbi Youth Festival along kulat kachupi dunji pu pen. Hemche bangvedet lasonsi cheklo jonthoma fit alangli puthot malam so amcho lo bolsten me malam so alangli hempelang bar hemlo lasonsi piniar nianta alangli hemche bangvelang lasi nahokle dol positame alangli hem kache bangchi aphansi pherangke atuma thengno pen sabin rong pipia hemasor longki rong phar kachone pon pado Hello Diso reports TK News. Men kasone Kirong par nang licor men ke Sabina rong pipi tangte nang licor dak abang so nang ahempen kedam kwan bagar jiding ningkan istira cekleon pilila tiklian pilo de tangte nang litum masumar bangon dulu lita masama lisopi ister pula ni lisopo banang barong par barong parde tangte nan bang ke nang licor bang ke dak hema wede lola si nang lila bang so aputha ko pilon ke puji bang ke chona hokado tame ta hem arbong rumang chile ang pachile thekon te madu amphang atum tame arbong rumang chile sonte chitong lok than pen arbong rum chile te ni exam tangte non nang lila dak ke dudun arong amen chithani ma sarang sam teron rong koilamati chalo Prai Prepwalun Kanarjan Nangli Tum Prabjin Penti Sukai ke YouTube channel along pen Thekpon long daprang po Labang Soalun Kan Laki Birton Terang Lapen Manim Ka Kropia Tum Pensi Lunlo Music Kipi Laki Sarloti Kiling Ase Studio Hinpen Alun ke Tok Lapen Ate Ot Kipi ke Ratul Teron Lapen Cheparjan Pon Abang Phu Abang Piatum ke Lokhiram Ing Hilapen Protima Teron Piatuma Hinlo Lasi Labang Soalun Kanarjan Kilang long da prang jia phan nangli tum prabjin penti sukai ke YouTube channel long humri non TK News pen pini berta puan si kangton iglo kardom